Bono inche togotumia chibesa chiane, aye totumie obwanchani bwao. Tari bora ki? Eeh, ng'a isano, menta eyende isano chiabeire ikomi. Chiabeire ikomi. Eh. Kemunto. Eh, ntwanchaine. Ntwanchaine omanyete naende Eh. naende naende Nyasaye nabo amanyete ng'aki Eh, omoerio oye. ntwanchaine. Intwe ngocha gokorera Ngocha tore ko- koba ko- intwe aba- na Adamu na Hawa. Adamu na Hawa Eh. boronge. Ase gosiaro nintwe na Adamu na Intwe na Hawa. Adamu na Hawa. Kabisa. Eh. Bono kebunto, egento kere naende ntagete ngotebi. Kere ki eke? Emechando nere mbwate ekenyoro eke naende ntagete naye ngotebi, ase enkoro yago nayo nimanyete nobwate oboweso onkonye, na inche tinsekererwa. Ekiagera kore gese nyuma gese are nasekereirwe bobe sana mpaka ebimoisia ebike mpaka ebimwana ebike, mpaka ndire ororo omonto naro oria nagotebetie okorokwa okio ndare gontebia ng'a ne chisokoro chiane chindarerete bobe. Oyio ning'o ong'ende mwoke bobe sana, nki agokoramera? Eh, bobe sana onye ndiri kwansa are moyo kangana nere nagotoma omoite. Aye aremete igoni. Eh, nere nabo abwate Pole mosoni. asare, pole asare. Bono, Inki mwatatorangeretie to- tore nonya na ekitebe? aha abang'iti abang'iti achiete ere achiete Tanzania agakwerwa agatindekwa. Oh. Achiete naende Igo korigia oyio na amang'ana. omonto omobe, omanyete omonto okoenda o- a- ang'ao ochia gokwera ororo, tari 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 kwende monto tari omuya. eh, omonto omuya ogokwera seino. Bono, Anyway, ntwarenge aye. bono naro Ntwarenge aye amaramero mpaka ebimwana mbire maa biagocha biria bionsi bakonya konda ng'a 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 ritebe ritebe omwana omonto ntari konyora omwana, ase eng'encho ya gesare. Bono gaki ase ogwancha kwao ntagete o understand ase omoyo ogo ime kemonto, yaani ase obwanchani bwaito bwonsi. Yaya, inche ngocha ngocha iga abwo ngokonyora aba intwe naende omanyete ororeri rwaito nobo chisare. Yaya. Aye intwe noreri chisare nonya ninche, natigareti ase nini iga, mbe esare buna bono naigete gosoka omonene ango twabaganete iga, tobe half half, buna naigete koba omonene. Tari abwo omonyagitari atebete, Ango ore buna na esare. eh ango inche nesare buna tunasogete omonene, nasogete ne chikiro chinyinge, omanyete natogete ne chikiro seven. Ah! Aki. Seven buna Seven emori. ngotaina abana babere. Inabe ng'a nemori. Eh, bono ngotosogete 3.5 3.5 tobe babere bono ekabe part Ah, ba bono. lakini intwe ne chisare yaani Igo inchango omoika nesare omoika bwe chisare noro Eh, intwe seito ne chisare babere babere bakoiborwa. Gaki omocheni kemonto iga ng'a Nonya ya kemuma ominto ngoteba o- baiboretwe chisare oyomo agakwera nyagitari, riria mama Ah. akomoiboria eh. Pore. Eh. Igo mosubati omino naro okwete nyagitari? Eh, ngochi barenge chisare intwe baito baito nonya mama. Yaya mama tari sare, ekaseni ya mama nere ere esare. Kemunto omochani iga etoke ng'a kwanyorire chisare kemunto. Timanyeti gose ndairuruke gochia igoro, timanyeti gose naki ndakore. Inche nimbwate ororeri rwa esare inche ngoti tiga toranyuomana, twebange omotienyi oyomo emetienyi ebere iga, Aya. i- bono mbwa nkore kwenda. Ngotebi, omochando oyo nomonene naende ore serious. Omanyete bono omochando onde oro nori ng'a omochani oche, obe buna gesare. Naende bo amang'ana aya igoro Ah, rende. yauwe pepo mbaya shindwe Mm, katika po, jina la po, Yesu po. kwenda pepo mbaya Po. tu Mm. tu tu tu, tu. Eh, na inche nakani. pepo mbaya shindwe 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 sana. shetani naondoa Naende bono na go- kanyaga gotaka amang'ana aya naende taba igo orasangi na eme- eme- eme ebinto buna ebio, taba igo, inche nkogosaba iga, oigwe ase enkoro yago ime. Intwe torarora buna togokora iga, buna tokona kobanga amang'ana ya okoa- koagacha, omanyete togocha komenya gesieri igoro, Aro aria gose tokwa- omenye moyo. Nagotebia edora nero, edora Eh. nero nkoreta Bono ndaye tokona twa- kobanga amang'ana aywo iga, tobangeranie amang'ana ya omwana, neba toracha, to- torabanga iga, to- tokore buna riria twagakorire, onyore koa Inki ekio ogotema gontebia? Yaani toraumerana torore to- to- tokore Osoro aye tindakorora buya, tindakorora Manya buya nkokobori- osoro tari buya otete gokora. Manya omonto ngokobori egento kere rahisi bobe. Ah, osoro tindakorora buya tokari nkoro yane tokari kogwancha round eye. Bono kemonto. Amanyinga anangire amang'ana aya ogontebia. Manyinga ago Ah, osoro takong'anga yaya mbogo aya. kemonto. Manyinga ago takong'anga. Bono rirorio, bono neritang'ani rirabe gose intwe twachagete inche narenge omotang'ani. Inyore omwana ntaranyuomwa alafu ogontiga rende. Tari onyore omwana otaranyuomwa, buna tokona koagacha enyomba, osange inche na twakorire iga, kwabwatire totebe nende, tari ng'o ochia konyorera omwana ase inwe. Yaya, tiga tokore naki riria nache noche riria nachakire iga, ewiki entang'ani bono nkore kwenda. Abwo bono Inche abwo mbwango onde, tori kong'ira mbwango tori onde. kong'ira buya kemonto. Mbwango Tori onde. kong'ira buya naende tintageti gopatisha aro tiga tiga ngotebie ekeene. Ah, inche Tintageti na inche gopatisha. mang'ana aya bono, ase yaikire orio, torachi totige. Kemonto omanyete egento ngokobua nekere rahisi naende kere buya pi. Naende ondigererie buya buya buya, nintocharetie inchareti inche naye twensi. Bono toko bono ninki rigori ki toganyete enyomba nonye ebe buya ase torarare. Ntokorigia ase iga torakora buna riria twagakorire bono iga twebeire abanto abanene. Enkoro yane terancha mang'ana aya. Kemonto orokora iga. Enkoro yane terancha mang'ana Eye aya. enkoro eyio ne emeika omong'ao Inche ogokwana. noe mbaba buna nkini na mama mbankanie amang'ana ya okonyora omwana otara Inche otaranyora. bono na inche tindi gogotebia onyore omwana otarany otaranyuomwa. Inche buna tokona konywa, omanyete nabo orasange tokonywa muna tokonywa na one week gochia ekero enyomba yakamokire ekero Gose yaomire. eyio eyio ne na nero nkoendera ore Bono, rituko amorito. togende torara torarora buna togokora. Aah, osoro inche tokari kongokia inki lakini gegokori. Bono gaki inche inche ndagotegerera chisida chiao inche chi nachia gokwana echiane kwaigwa bobe. Aah, inche osoro tari buya ogokora. Bono gose nkwere ase. Otete kongemba, otete Tindi gokogamba. kongemba ontige, otete Iga, kongemba rora ontige iga, chitaya rora iga, chiogete. rora iga. Otete Ah, ah, ah. gonsekereria ekenyoro, nomanyete buna bochaberi baransekerere. Eri ne eri ninche nabeire nakorire. Nomanyete abaiseke mbarenge bakanyererete edownfall yane ekenyoro eke. Tegocha. Ah, Inche ninche osoro yaani inche aye ninche bono ote- epira yabo. Yaya, oyo otete kogera nsekererwe bobe sana. Notararigereria amang'ana aya. Nomanyete abanto mbarenge nasekereire ase engencho y'okonyora chinda bare sobo, na inche mbe evictim, yaya, Inche? yaya Eyaito? osoro aye otete kombeka evictim, ote gonkora esingle mother aye Hapana, nakororire, no. yaya. Aye igo ngotebia bono, tiga bono nkoe plan. Inche aro ningwanchete pi kende gionsi nabo ngokora gotatiga ekio. Tiga nkoe plan. Nabo ngokora ekende gionsi Tiga lakini nkoe ekio plan. yaya. Tiga nkoe plan, omanyete na erio otari kobwata eplan yane buya. Roche riria rende tarachi koroka nonya na ewiki iga tokogenda to test. Ogosangia enyomba yaisire koba, osange twabereranirie husband wife. Okare kong'aina sana. Kemonto gose neng'o. Okare kong'aina sana. Bono. Igo bono tiga ndabori riswali rende ntarabori. Igo ogotete gontebi, ntabeti morito tori konywa. Tari igomineti, rika togochi koganya ase eng'encho eye ne emergency. Eh eh, totebe bono yabeire for example. Ng'a otabeti morito to. Motienyi oyio tari oro Yeso ambangerete koba morito, ombe timba morito igo tokonywa. Tokumia nabo okoba. Ah ah, Totebie Nyasaye inche ambangerete omwana one omotang'ani, enda omanyete Nyasaye nkobangera are kera omonto, Nyasaye nakobangerete naki 2010 nario okonyora omwana ogo omomura, 2014 nabo okonyora omwana ogo omoiseke, 2018 nario okonyora chisare, eraba rende tari mwaka oyo Yeso ambangerete na omwaka onde, igo tokonyuoma mpaka omwaka onde oike. Ogosoma Nonya ebuku. Gesare okonyora Yeso nete natarareng'anani chingaki chiaye. Oranyore Gesare, Nyasae amobangerete emiaka ebere korwa bono, Gose intwe gose nabanto emiaka twanchaine. etano, gose emiaka ikomi, erabe rende nainche ni Nyasae nambangerete gose nomwaka ogocha, igo tokonyuoma. Gose intwe nabanto twanchaine. Aa, korang erichibu ndire ntagete iga abwo, tokonyuoma. Nabo ngokonyuoma. Eh, igo bono erabe bono tinamonto nabo okonyuoma because Eh, estori estori nabo okare ngokonyuoma. gokwana, ekororokana, egeti pasi kiane Lakini gocha rirorio. mwago noborito. Naki Nabo ngo- buna nagopimire egeti pasi kiane noborito. Tari ng'a toti okay totige bono kong'ainana, totige bono kong'ainana pi, totabanie ekeene. Buna ande iga, nyuoma omokungu onde otari kobiara, okwo tari ogosekereria otari tari ogwesekereria inche omonyene. Gwachakire ko- kondama tiga ng'ende. Ah, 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 Suka ah. ng'ende aye. Eriswali, Ah, ah, gwachakire eriswali kondama bono, tiga totebe ng'ende. ng'a naende kesa- Ah, ah, tiga ng'ende. Suka Ah, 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 ah. tine tiga ng'ende aye kibiana bono nkorigia Ah, ah. oyo okonyuoma tiga ng'ende. Tiga ngotebi Namuire bono gotiga obwanchani obo. Eh, eh, Tindi gokora naende eng'ina, bwanchani obo. eng'ina. Bwanchani obo natigire. Eng'ina, intwe nabo togokora, intwe naende twatiganete emechie ebere naende tokairana, intwe ase taiyo togotiganera. Bono egento kere ororo inche nabwate eplan ere iga, riria oborito botararorokana, ogosangia enyomba nero yakamokire, tosoe ime, torende oborito bwaito na omwana oito buna agochi gocha. Eraba Naende, rende tindaba morito. Nomaete buna riria kwateng'a ebuku ngosoma ore ng'a Nyasaye ng'a nabangerete kera omonto chingaki chiaye, Nyasaye naende ngoteba are ase ebuku ende ng'aki, egento baria babere banchaine bachire amo babwatanire, agogianchera, igoro okegwancherwa. Bono intwe toigwanane iga, otige kosumbua toigwanane iga, tosoke gochia aria iga torore ng'a to torore naki togokora. Buna togenderete gosugulikera enyomba, omwana nkuna koeyana are maa, naende buna akoeyana, buna oto yaani oike iga aria na komake proud rioka. Igo rioka, aya nchera naye bono, Yaani ning'ancha aro nshingo upande. tari shingo Ning'ancha upande. aro nshingo upande. Kara karancha Chare shingo ebigoti upande, biane ebire ensemo gingwancha, mbikoba aro motwe. tari bobe, karancha aye nonye shingo upande, alafu ritokonya kwanera gochia motwe ekero kwarorire maana yaye nabo ogwancha furi. Ase eng'encho, Ah, omoerio tindochi go- one tine- tindochi gochia ninche nsuke bigoti korwa nsemo ake. Tiga aya amang'ana ya ebigoti, naende ebisongo ebi na ebiswahili bakogamba bino bigotantania bosa, naende ancha kwegenete korwa enkoro yao inche tata nintagete gaki omwana, ntagete omwana bwa obwanchani bwaito, ritunda ria obwanchani bwaito sindio? Alafu, korwa abwo bono tocha omonto tiga agochaka kogechigwa nimanyete nonya naye notagete tore na akabwana, otagete onyore omo otagete onyore omwana okobweka ime. Tinaye ogocha kwangecha. Bono omwana okobwekire gaki na egento oratake toganyerere ng'aki. Enchara nintete okamwana iga, aka akanoruga, akanoruga, kabwate chi chimbata chisugunaine iga, alafu akabariri burure. Agapopira. Yes anche bono gatware enyenye, neba timbwati nyenye lakini gatware akanyenye iga, hee! Akamoiseke gose akabura? Akamoiseke Akamoiseke naki kambwekaine, tochakera? akamoiseke kambwekaine. Gose nabo Nyasaye aranche nyore chisare, akamoiseke na akamura. Omoiseke wa Nyasaye, baba Akamoiseke yetu. na akamura iga, Aka- Asante akamoiseke Yesu. kambwekane, akamura Eh, gakobwekane. bana, ntachiria five five kwanza. Ikomi. Ninyorete ngaki eria yaani yaani kwa nare gocha nabugia ebibuyu alafu nagoteba Ninyorete ninyorete gaki mwarenge abataka. Ah, tiga bono Mwarenge abataka Nyasaye sana. Nyasaye namanyete Eh, Inche- sure. Ake lakini amatera ake ntwaranchanet tokarigani Gaki, egento alafu kwange chitiri kwandogete omorogo. Nonyorete momura omino pa oyo okondoka omorogo. Boy oria nere achete agatanta nigo okorora ng'a nere style Ngai yare akare. oria nache arwe amasamba bono nigo Oh. obeire okana na omokalenjin. Tiga gosura. Anga Aba gosira. nomomwamu orenge. Eh, anga anga omonyamato. Bono oria a- Inche ani eki ngosaba, ororeri orwo rwago rwa boy omino kobe omwamo, ndobwati bana bane, ndobwati bana bane pi. Nkogotebia inde esiri, boy tari otata. Tiga gokwana tiga Naigwa koba. naroche amata aria akorete iga buna aye egesusu, Eh, nkamanya oyo tari oseino. Achete na mama bono tokumi. Bono inki, tingokoba ntokobanga tore onde. Nki eki? Nchake korosia omwana oito. Bakong'ebereri, bakong'ebereri, nanyorete, bakongorera ritoke, ebitenga birenga? Birenga two. Plus one, plus one. Omente ekekemo bibe five. Nkondetere ore? Lazima. Nkondetere ore? Lazima. Amataurure. Amataurure. Andetere. Ande Sangapi? aye ekegusii gose aya eng'ombe. Okoburukania aya eng'ombe make igo, aye ekegusii make igo, na aye egesongo make igo. Aah bono iga tiga ngotebie egento togochi gokora. Gokoakera aa nobwate esimi ngote na esimi yao? Eeh, mo oyonde tantomera korwa korwa ng'umbu. Obe. Nayantomera Kemuma bado. Eeh, kemuma ominto are buya gaki tigangokani. Nayantomera esimi. Sawa nainche tiga naende mwamochie mondusie eyane, mpike amatoke, nkwakere. Amatoke rende orete amange. Nkoreta ande amange. Arete amange. Naende round eye ntori kogenda buna ebinto biria tware gokora twasukire ake. Koira ande ase egete agiya, Araria torore buna togokora araria rende. Ase agiya aye, Eh, ase naende agiya. norandetera amatoke. Sawa sawa. Monyaka, kwaba omwango ase ebinto Sawa. ebiya, kwaba omwango monyakorete abo, Sawa kwaba sawa. omwango. Sawa sawa.